najbliżej wziąć udział w naszym wspaniałym marszu z wielkim sercem. A później słuchajcie, a od godziny 13 na tej wspaniałej scenie, która produkowała się od samych godzin wieczornych, wczorajszych oczywiście, dzisiaj z samego rana udało się wszystko podłączyć. Jak widzicie, muzyczka płynie z głośnika, bo muzyka z głośnika. I później mamy projekty muzyczne, wystąpi młodzież z gimnazjum, wystąpi zespół Molekular, Winyl oraz Satisfaction. Na wszystko zakończymy po południu około godziny 18:30-19 pokazem Fire Show w wykonaniu Szkoły Sztuk Walki i Samoobrony Kobra. W trakcie oczywiście mamy wiele atrakcji. Przypomnę tylko, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w tym roku jest organizowana przez Stowarzyszenie Castor, Inicjatywa dla Rozwoju. Prezesem tego stowarzyszenia jest Ola Puławska, wiceprezes to oczywiście Maciek Puławski, patronat medialny Stacja Tłuszcz, a szefową sztabu, słuchajcie, w tym roku szefową sztabu jest Agnieszka Zaręba, także serdecznie zapraszamy. Słuchajcie, zbieramy szyki, ja za chwilę oddam głos Monice, ale póki co zapraszamy tutaj na środek ulicy. Na razie mamy króciutką